Ama suwa mallulla maqillamanta llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik kunan tarikullachkanchik 24 febrero killapiña wawqillaykuna pallaykuna. Bien, wawqillaykuna panaykuna kaypim comentariota contestaykuchkarqanchik ari siempre que qhawasqa ima ruwasqanchikkuna comentasqanchikkunapas bien comentado sobre sumaq wayta son costumbres occidentales kay llaqta runanchikkunata costumbrenchikkunata utilizaspanku riki aw hinaptin nichkanchik riki manan chayqa allinchu porque ya todo está occidentalizado ruwaspaqa ruwasunchik chiqaptataq ya chay puntataqa riki kaq aw akllakuna akllay aw hinaspa aklla wasiman apay chaymi chay coronación karqa chaymi chay señorita Inca chaymi chiqap sumaq wayta aw y chayñataq riki warachikuy riki chaykunan chay costumbrekuna costumbres ancestrales pero kunanqa iman pasakuchkan imaynan chay Miss Mundo Miss Universo chaykunata ruranku chaynata kay sumaq waytatapas igualito nada menos igual utilizachkanku llaqta masinchikkunata warmanchikkunata hinaspa ninku mana kayqa son costumbres tradiciones no pachanchiki abuelonchikkunapa pachan pero chay rurayqa ya no es pues, costumbres ancestrales ya son ya costumbres modernos ya entonces hay que volver a lo anterior chiqapta rurayta munaspaqa pero piya ruranman chayta tiene que haber alguien pues, historiadores antropólogos chaykuna huñunakuykuspa riki yachachinman puntataqa kaynam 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 karqa o a lo menos pero una idea no bien entonces ya chay introducción nisqanwan qallaykunanchik kay willakuyninchikta es 9:10 de la noche. Apurayllaman willakuykunaman a ver kunantaq rimarisun chay Real Plaza nisqanmanta ari chaymanta ancha rimay kakuchkan pero puntataqa rimarisunchiktaq kay Junta Nacional Justicia kaypim atipanakuy kachkan kay mama Inés Tello riki investigación qallakuykun congresota mama Boluarteta y congresistakunañataq niykurun riki señor Junta Nacional Justicia imaynam dejankichik riki investigawanankutaqa ya procesota ruraychik hinaptin qallaykun Junta Nacionalñataq procesota contra mama Inés Tello qamqa mana allinta ruwachkanki te estás saliendo de las no imatay chay ruranku Junta Nacional hinaptinñataq kutiriykun Colegio Nacional de Abogados de Lima ñataq Colegio de Abogados de Lima no nacional sino Colegio de Abogados de Lima chayna sutin Colegio de Abogados de Ayacucho chayna chay colegiatura chay Colegio de Abogados Lima paykunañataq kutiriyku Junta Nacional Justicia qamkuna mama Inés Tellota disciplinayta munankichik nosotros también disciplinamos a ustedes. niykurun. Tin mamallay mamay Junta Nacional Justicia mancharikun hinaspañataq riki rechazamos, rechazaniku imayna ñuqaykuqa independencia, o sea, chayraq yuyarirunku sobre independencia. Chayraq yuyarirunku paykunapa trabajonkuta. ¿Ah? Atipanakuy kachi imapiya kay tukurunqa, imapiya tukurunqa. Qawan qawanlla kachkasunchik, ojalá allinpaq, ojalá allinpaq kanman, rikaw. Junta Nacional Justiciata gracias al Colegio de Abogados Lima riki sayarachin, sayarachin. Porque mana sayachinmanchu karqa Colegio de Abogados de Lima, hinaptinqa hinalla mama Inés kunankama hurqurunmankuña karqa musuq presidente Poder Judicial nisqantaña, hukninatañataq mama fiscaltapas igual qallakuykunman karqa y poco a poco ya Fujimoristakuna atiysapa maqta poderoso kakuchkarqaku kaywan tumpata panllurun nisunchik, panllurun, sosegaron, tumpata samaykun. Kay atipanakuy porque huklawmanña pasaron riki, muyurun riki, entre Colegio de Abogados de Lima y Junta. Imaynanpi Colegio de Abogados de Lima nikichikñam. Kay Junta Nacional Justiciapi chayñataq riki kay Poder Judicial, Ministerio Público chaypi llamkaqkunaqa abogado de profesión, son abogados. Primero estudiarqaku chay Derecho y Ciencias Políticas, abogacía nisqanta, y chaymantaña riki wawqillaykuna panillaykuna, según estudionkun preparacionninkum hina riki carrera magisterial, magisterial nichkan carrera de la magistratura, magistratura nichkan carrera de la magistratura chayman riki asuminku hinaspanku juez, fiscal, chaymanta subinku riki diferentes cargos riki. Hina chay ukupi, como caso de la Justicia, como caso de jurado en las elecciones, chaykuna asuminku. Abogado, chaymiki primero kaykuna asuminaykipaq requisito según ley, kunanqa ima profesionpipas chaymantaña mañachkan, tiene que tener su colegiatura. Si no tienes colegiatura, hasta profesorkuna nichkan, ya carrera magisterial yaykunaykipaq tienes que tener tu colegiatura nichkan. Entonces, colegiaturayuq kananku. Y chaymiki kay colegiaturanta perderunqa hinaspaqa ya qamqa manam colegiaturayuq kasqañachu, entonces pierdes. Chay cargoykita perderuwaq riki. Chaymi kay atipanakuy kachkan. Allin ñuqamanta sayarachin kay colegio de abogados, ojalá hina qharichalla kachkanman, ichataqchum congresowan chay atiysapakunawan rantirachikunqaku. Qullqita millón, 2 millón, 3 millonta presidentekunaman, o claro, presidente del Colegio de Abogados Lima paykuna, o chay altos cargoskunaman qullqita hapiykachiptinqa sirirunmanpakus, sirirunmankupaschiki, aw. Porque kunan kay gobierno qullqillawanmi lliw rantichkan lliw imakunatapas. Bien, bien. Chaynata riki wawqillaykuna panillaykuna kaqayri kaypi ña niykaramunkuña. Kay tayta, aunque hayninpa rimarqaniña, pero igual pachaykusunchik riki hayninpa, o hayna wata, hayninpa rimarqaniña, pero kay rimay karqa riki tayta Castillo presidente kaptin riki, chay Karilyn López nirqa riki Castillo kayna wakna Karilyn Lópezllaña sapa punchaw. Paypa rimasqallanñam Castillopa contranpi riki, Karilyn Lópezmi kaynata nin Castillo. Karilyn Lópezmi kaynata nin Castillomanta. Corrupto, suwa, kayna, wakna, wakna, kayna, kayna. Y kunan nin Confiet se pagasqa chay Confietos poderosos kunan chayman yaykusunchik kunan. Pero antes wakiqkunata rimachaykusunchik, ¿no? Entonces kay Confiet kunan waqachkan kay caso de chay waka Trujillopi chay Real Plaza nisqan wichiykusqanwan chaymanta rimasunchik. Chaywan waqachkanku, aytapas paykunawan sayparon waqay. Pero como qullqisapa kanku ni sintinku pues, pero fracasachkanku y fracasachkanku. Entonces ahí está, haykatas pagasqa 1 millón a cada uno. 1 millón pagasayki ya qachachay paykunata. Yachachirqaku kayta ni wakta ni kaynanpata ni waknanpata ni llullakunata riki tukuyta rimakurqaku qachachanankurayku. Chaymi a propósito bañopipas tarirqaku riki 10,000 dólares 20,000 dólares chatachu. Chaynchata chaykurqaku nadachata qullqita y chaywan riki acusarqaku kay tayta Castillomi chay payman pagasqan qullqitam chay tayta Pacheco riki bañopi qullqita guardasqa nispa chay rimay karqa. Castilloman pagasqan qullqita riki churachipakusqa chay bañopi tayta Pachecowan nisparqa chaykunata llullata rimarqaku Pacheco nirqa nitaq nirqa ñuqapa qullqiymi wasiypi problema kaptinmi bañopi guardakurqani bueno chaymantaq tukuy rimay karqa rikaw. Así que por 1 millón de soles compran hasta falsos testigos, ¿no? Chay rurarqaku kay artistapakuna y cada uno wichinqaku huchankuman hina wawqillaykuna. Ah, no hablarás falso testimonio nispa, ¿no? Ah, chayñataq riki uno de los mandamientos de la ley de Dios pues. Kay ministro Santibáñez kunan kay eleccionesmanta rimasunchik, elecciones presidenciales, elecciones regionales, municipales. Kunanqa lliwmi presidente kayta munanku. Mama Boluarte hinalla presidente kayta munan. Chay partidon rurakuykun riki turin partido ruraykapun. Kunan 42 o 40 50 hayparunqa nichkani ma porque kachkanraqmi proceso de formalización nisqanpi achkallaña partidokuna. Entonces ya 41 partidokunaña riki kachkan formasqa. Y 41 candidatos, hasta periodistas, hasta humoristas, chay payasos, kunan candidato kanqaku. Como caso Carlos Álvarez es un payaso, pues. ¿Ah? Chistillawan vida pasakuqmiki. Caso imataq huk llamk'aynin Carlos Álvarez pasa. Y candidato a la presidencia, igual Billy Butters, periodista. Ah, yanqa llullakuna rimaq kunan presidente kanqa. O presidentepa lanzakun mana kanqachu, sino presidentepa lanzakunqa. Igual ministro Santibáñez kunanqa pay mana cuentata qukun imayna kay runakuna kanku, aw? Si manataq may risqanpipas allintaqa ni chaskichkankuchu kay mama Boluarteta, ni Santibáñezta, ni mayqin ministrotapas. Pero paymantaqa presidentesa kanqa, presidenteman rinqa. Ya es candidato a la presidencia. Mayqinman rinqa. Todo el mundo quiere ser presidente ahora. Y inay lanzakuchun, inay lanzakuchun, uyanpa, pakchanpa, pampam chayananpaq, ni chulla votopas kanqachu paykunapaq. Inay lanzakuchunku. Pero imam objetivo kachkan? Llapa votokunata rakinaymiki. Hinaptin mama Keikopa votonkuna achka quedanan chay segunda vueltaman rinanpaq. Votokunata lliw rakinarunqaku 40 partidoman hinaptinmiki asllayarunqa rikaw. Mana mayqinpas mayoría kanqachu, entonces fujimoristakuna kachkanraq huk grupo mayoría, paykuna hinalla votachaykunqaku chay 12% chaynaman bajaron. Chay 12% votachaykunqaku hinaspa riki wakiqkunañataq 10, 8, 9 porque kunanqa imam objetivo dividir, dividir riki rakinay. Chay votokuna rakinaymi objetivo. Rakinaspa chay ministrokuna, ministrokuna nichkani congresistakuna, legislativokuna haykuy riki. Paykunapa kastankunata riki chay rakinaruspa riki hukninmanta hukcha, hukninmanta hukcha, hukninmanta hukcha hinaspa ya congresopiña kunan qawachkanchik congresopi fujimoristakuna falso sutikunawan, falso partidokunawan yaykurunku. Falso, porque imaynam nini falso, claro, quizás legalmente constituido, porque manaya kikin sutinkuwanchu fujimorismo sutiwanchu yaykun, sino huk sutikunawan como Renovación Popular, como Alianza para el Progreso, como Acción Popular, etcétera, etcétera, etcétera. Chayna. Por otro lado, wawqillaykuna, pallaykuna, por otro lado, rimarunchikña kay posibles candidatos. Rinqa, napas, rinqa posible candidato, pero mana presidenciaman, sino congresoman rinqa hasta chay Colchado, Colchado, chay Castillota hapiqnin palaciokuna taqwichakuq mama Boluarte chayta qhariarun ratuchalla. Chaytapas chay runapas rinqa congresoman. Pero hablando de tayta o Antauro Humala, Antauro Humala sigue haciendo historia. Hinallaraqmi Antauro Humalapa chay partidunpa sutin kachkan kay Jurado Nacional de Elecciones ukupi, manam borrasqaraqchu. Posiblemente candidateanqa rikaw. Porque imaynanpi imatam nin Jurado Nacional de Elecciones, imaynanpis mana borranraqchu, porque manaraqsi Poder Judicial notificanraqchu borray chay partidota nispa. Porque imaynanpi, porque kachkan proceso de apelación nisqankunapi o imapi kachkankunapi. Porque chay apelaciontapas ñami pasarunkuña riki, chaypipas chay partido wañuchun nispa niykunku riki, Antauro sutiyuqllata kara partido riki. Entonces, pero pay riki ahí mismo alianzata ruraykurqa riki chay JP nisqanwan, JP. JP wan ña riki rinqa como candidato wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Antauro. Pero ima nichkantaq Podemos, porque leyta ruraykunku congresopi, porque Podemos congresistakuna kachkanmi kay congresopi kunan. Entonces ama kay Antauro rinanpaq riki, claro, sutikunawan qiwichaykuspanku ruraykunku riki, yapachaykunku riki, ama Antauro rinanpaq. Paymi kay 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 huchayuq, entonces chaychata yapachaykusunchik, pero kay hukninta aprobasunchikqa, chay yapachaykunku de contrabando leykunata hinaspa riki chaywan prohibichiyta munachkanku riki. Pero ima nichkantaq Podemos, ñuqayku proyecto leyta ruraykusaqku qam candidato rinaykipaq. Ima niq kachkan, porque ña chay proyecto richkanña. Pipas maypas invitado rinmanmi partidowanqa, no solamente a los afiliados, chayqa existinmi, pero chaytas maschata tiqupachaykuyta munachkanku ya invitado. Entonces, sichum rirunqa invitado hinaspaqa incluso Antauro podría ser candidato de una gran consolidación, nisunchik, entre Podemos, entre JP, más los reservistas, más los antauristas, más los etnocaceristas. Uf, creo que va a barrer, va a barrer, mana chaymi que paqtachata Antaurota riki prohibiyta munachkanku, leyta tiqupachaykuy munachkanku, pero ahí Podemos ña kichachkanña ñanta Antauropaq. Rinmanmi nispa, ahí está Luna Galvez, ¿no? José Luna Galvez, ¿no? Pay watachakuchkan Antauro, es posible ganarunqa porque ñuqanchik paywan watakurusunchik, hinalla kakusunchik congresopi, está buscando también su beneficio, pues. Porque manachun watakunqa Antauro, Podemos está a punto de desaparecer también. Ah, claro, allinta ruraytaqa ruraykun en tema de lo que es jubilados, allinta ruraykun en tema de lo que es Fonavi, Fonavistakuna cumplitaq cumplichaykun riki, porque Fonavistakunam chay Podemos riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay temapi riki allin llamkachaykullanku, entonces mana chinkaruyta munachkankuchu, entonces no, simplemente nos aliamos Antauro. Aliarnos con fujimorismo, no, no, eso es traición, no, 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 mana. Entonces disimulawchalla llamkachkanku Antauropaq kay Podemos wawqillaykuna. Entonces ahí está. Entonces ya tiene camino ñan kachkan, ahí está, aquí también otra publicación. Ima nichkantaq kaypi. Pay nichkan rikaw. Congresista presentan proyecto de ley con el que Antauro podría ser candidato presidencial. Antauro nichkantaq, manaraq wañusqanachu kachkanchik, antes de que chay mana escribikuchkaspanchik ñam kay partidoqa existirqaña, claro, pues el etnocacerismo existirqañami, el antaurismo existirqaña, uf, desde Andahuaylazo todavía, desde antes. Tayta Ollanta churaqninkuna rikaw, podían colocar a Antauro. Nuevamente allinmi kayna radicalkuna yaykuruchun porque estamos ya demasiado ligereza. Castillo humilde yaykurun, mana atiq, mana yachaq, paytaq tukuyta rurarullanku riki hasta carcelman apaykunankukama. Antauro no creo que se deje jugar, pues, ¿no? Pero tumpa loco niqtaqa ya payqa llumpay problematapas Perú llaqtanchikta ruwarunanmantataq ñuqapas manchachanitaq ya. Principalmente tema internacional. Bueno, en política nacional, dericharunmanchik, derechaytaq derecharunmanchik en política nacional. Pero en tema política internacional, manchachanchik riki, yanqa chay tayta Maduro hinapas peleakurunmanchik Estados Unidoswan, Rusiawan, Chinawan o mayqin llaqtakunawanpas o no sé, imata ruwarunmanpas. Política internacional chaytaqa mana riqsinchikchu kay Antauropata porque mana pay rimanchu de tema política internacional. Mana ninchu aliadokunatan formananchik, ima paykunawan llamkananchik, no, no, más es nacionalista, pues, ¿no? Nacionalista. Como nacionalista fuera exterior, hinaspaq wichqarunqa Perú llaqtanchikta, aislarachinqapas, como Cuba, como Venezuela, chay aislasqapas Perú karuswanchik. Entonces, todas esas cositas chaykuna analizana kachkan, rikaw. Entonces, huk parte Antauro partido chinkarachisqankumanta imaninta Antauro. Si bien ña decidieron Poder Judicial partido chinkananpaq, pero Manaraqmi notificasqaraqchu, manaraqmi paqway wichqasqaraqchu kay posella kachkan, kachkanraqmi ñan. Y pay nirqa rikaw, tenemos varios caminos, ahí está las alianzas, imapaqtaq chay alianzakuna, ahí está, pues está utilizando las alianzas políticas, wawqillaykuna. Ya tiene una alianza, igual Pescadito, Pescadito se va a aliar también con Antauro, apuesto, con Antauro watakurunqa, porque Pescadito por sí no va a poder sobrevivir. ¿Ah? Igual, ahí está, Podemos ya está aliándose, ya achka aliakuchkanku. Entonces, Antauro está fortaleciéndose nisunchik misti rimaypa. Kallpata hapichkan masta rikaw. Mientras Fujimorismo, a ver, qawachkanchikchu Fujimorismo pitaq apoyachkan, solamente los grandes empresarios, solamente kunan rikusqanchik chay tanto partido rikurikamuchkan, paykunalla riki, pero llullawan rikaw. Fujimoripa contranpi rimakachaspa como Aliaga, Aliaga kunanqa Fujimori, incluso Fujimori contranpi rimakachan, incluso ruraron redes sociales ninkunata, por ejemplo, la naranja podrida, ya me di cuenta, ñuqa naranja podrida allinta riki Fujimorispa contranpi publican riki, aqtachata publican Fujimorispa contranpi. Ñuqa nirqani mayqinraq piraq kay escribichkan, pero allinta publican, por lo tanto hay que apoyar, nispa apoyarqani hasta que leí Rafael López Aliaga presidente, chay churaykamusqaku huk publicación ninkupi. Ah, ya, este la Rafael López Aliaga. Chaymanta ankinallaraq naranja podrida chay redes sociales kachkan, chay publicachkan Fujimorismopa contranpi allinchakunata publican. Ya, pero ya chay publicación nillantaña utilizanchik, manaña mariki seguidorninñachu kanchik. Ya no, ya, ya no, ya no. Cuenta tukurunchik. Entonces chaynakuna rikurichkan niki, pero imaynataq kunan sichun karunchasqa kaspaqa manachik Fujimorita yanapanmanchu kay votokunawan, manachik yanapanmanchu kay Perú llaqtanchik chaqwayninkuwan rikaw. Paqwaytataq chiki rakinakunman. Pero kunanqa congresopiqa comadre, compadre tiyakunku abrazanakuykuspa leykunatapas aprobakuykunku. Ahí está, pues Renovación Popular miki chay navalkuna rikaw. Y paykuna imatapas riman, imata hasta congresitakunapas kasunmi, Fujimorimanta qallaykuspa. Ahí está, pues, entonces por sus hechos conoceréis, ¿ah? Rurayninpim riqsinqa nichkanmi. Huk lawchantaqa redes socialnintaqa llulla redes socialwanña, pero llulla sutiwan, porque naranja podrida nispa churaykunku. Chaynintaqa disimulawchalla qiwichamuchkan rikaw. Fujimori contranpi publicamun y chay urachanmanqa Rafael López Aliaga presidente nispa churachaykamun. Es así. Entonces, chayna Fujimorismoqa, incluso Rafael López Aliaga imanintaqa mama Keikomanta may llaqta risqaypipas ñuqataq kuyawanku nin. Debe ser cierto porque Aliaga tiene gente, pues, ¿no? Pero mama Chinataq manam rikuytapas munankuchu nin. Igual mama Boluarte, mama Boluarte nin rikaw, may llaqtata rini, huk lawman rispa, prensaman rimaspa nin rikaw, mayta rini hinaptinpas ma peruanokunaqa abrazasma, claro, chaskinkuchiki chay huk iskay runakuna rikaw, chayta riki payqa kusikun rikaw, chaynam llapa Perú runa kuyawan ninchiki, pero qhawamanta qhawanchik maqta chiqnisqa may risqanpipas runtukunawan, kaspikunawan, rumikunawan chaskisqa, llaqta runa chayna chaski. Pero claro, huk iskay chay chay kastankuna rikaw, chay proyectorayku, llamk'apakunanrayku, chaskinku rikaw, abrazokunawan, regalokunawan, como caso del Huayqui. Entonces, chayta qhawaspa riki, llapa runa kuyawanmi nispa riki, huk lawpillataq rimakachan rikaw. Pero es engaño, pues es engaño, mentira, ya ñuqanchik llaqta runaqa chayta riqsinchikña rikaw. Bien, chaymi kachkan tema de elecciones presidenciales, wawqillaykuna, panichallaykuna. Y mastaraq rimarisuanchik, acaso, bueno, mejor ni le damos cabida ya, qhipataña rimasunchik chay. Kay llaqtanchikkunapi candidatokunamanta ña preparakuchkankuña allintaña rikaw, Vinchuspi, Sucuspi, lliwpi riki ña sutinchasqaña kachkan paykuna, paykuna, paykuna rinqa nispa, y paykunata chiki hukaqninta akllana kanqa rikaw, imaymana munay akllanami kanqa. Ya, Vinchuspipas ña yachakusqaña kachkan pikunawan pikunawan riq, igual Socos igual, Ticllas igual, este kay Huamangapi igual, provincial, la región igual ya. Sutinchasqaña kachkan rikaw. Pero wakiqkunaqa chayraq rikaw, wakiqkunaqa tumpa disimulasqallaraq kachkan rikaw. Organizaytaqa organizakuchkanku, pero tumpa disimulawchallaraq. Bueno, imata suyachkanku, de una vez ñataqmi llamkayta qallaymanku rikaw. Bien. Por otra parte, wawqillaykuna panillaykuna, ña unay wataña, ña iskay wata hina pasaron kay Pampa de Quinoa nisqanta privatizarqaku wawqillaykuna, ña rantikusqaña kachkan Pampa de la Quinoa, rematasqaña kachkan. Hinaptinmiki chay fichakunalla riki corralayta munaspanku, cobrayta ña munarqaku, chaytaña apurawan riki chay empresariokuna preparamuyta qallakuykurqa, hinaptinmi llaqta runa riki hasta paroman yaykurqa, hinaspa susigarachirqa riki, chaypi seguramente tiyanchanakuy karqa, suyachaykusunchik ya chaymantaña qhipachataña chay implementaykus, hay que esperar nomás nispa riki suyachaykurqaku, disimulado riki suyachaykurqaku, en realidad chay proyectonkutaqa mana riki wichqarqakuchu rikaw, por algo chik invertinku rikaw. Hinaptin kunan riki kay killamantam qallaykunqaña kay quinoaman riyqa pagasqaña, pagasqañas quinoaman rina kanqa, porque mana pagaspa rina karqa, incluso kaynin pasaq semanakunapi llapallan chay medio de comunicación de Ayacucho, chay redes sociales a nivel Ayacucho y a través medios de comunicación FM chaykunapi rimarqakuña, ña paganqakuña tal fechamanta nispa riki rimarqaku. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna llaqta runa, quinoa runakuna kaqlla yaykuykunku movilizacionman hinaspa rechazachkanku, manam. Chaywanqa visitakunatam qamkuna riki harkarunkichik. Manam harkaytaqa harkanqachu, siempre turistakuna hamunqa hinaspa pagaspanku yaykunqaku rikaw. Chaypaq corralananku llapachanta riki chay muyuqta chay Pampa de Quinoa nisqanta riki corralananku, chayqa hanankunata urankunata yaykaramunqaku gratis rikaw. Entonces tikillawan yaykunqaku rikaw, chayna huklawkunapi, chayna Cuscopi ari, huklawkunapipas chay centros turísticos o chay arqueológicos nisqankunam yaykuqmi kachkanchik, por lo tanto riqsinchik rikaw. Entonces hinallan hamuytaqa hamunqaku, sí, pero wakiqkuna gratis riqkunaya riki manaña riyta munanqakuñachu, mejor prefirinqaku huklawkunaman riytaña rikaw. Chaymi que negociantes, principalmente negociantes de quinoa, paykuna manchachkanku, minusyarunqaña runa manaña hamunqañachu, achkamanta minusyarunqa, sí, minusyarunqa, minusyarunqa, porque temporadallanpiña runa yaykunqa. Chaynapi paykuna organizakuykunku hinaspanku nichkanku, manam permitisaqkuchu ñuqayku llaqta runaqa kay quinoa llaqtapi chay Pampa de Quinoaman yaykuy pagasqa kanantaqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. A ver, por lo tanto, a ver, un pedacito vamos a escuchar, a ver. Están acá. A ver si se escucha. Nosotros sabemos cómo es el turismo de Huamanga a Ayacucho. ¿Usted cree que algún turista cuando viene en un transporte público, hoy sabemos que el sueldo no alcanza ni para pasar una buena calidad de vida? ¿Y usted cree que al momento de cobrar una entrada, usted cree que está ahuyentando a los turistas, sea nacional o extranjero? Porque acá en Quinoa, gracias al santuario, es una pampa muy hermosa, por su clima, por el obelisco, por muchas cosas. Tiene diversos tipos de áreas naturales. Entonces, señores, es momento de decirle a Sernam que al menos, si quiere seguir todavía administrando esa pampa de Ayacucho, que respete la voluntad del pueblo. Y la voluntad del pueblo es que ustedes se pronuncien. No debe pasar esta semana. Para eso les pido, señores, que la comunidad, todos los comunarios y todos los compoblanos, sean los que viven acá, sean los que viven en Huamán o en Lima, mandemos un memorial a los jefes de Sernam, para que ellos lleven a sus superiores y vengan acá y nos expliquen. Pero antes de eso, tienen que pronunciarse sobre este tema, señores. Así como se han pronunciado en las redes sociales, igualito, porque ya ahuyentaron a los turistas. Y ya se viene Semana Santa y ya sabemos que en Semana Santa hay más turismo en Quinoa. Muchas gracias. Ah, sí, tienes razón, una parte, minusyanqayá. Wakiqkuna hinalla hamuspa yaykunqaku, pero asllanpiña paykunaqa como gratis. Hakuchik muyurikaramusun nispanku. Warmakuna simplemente pasaje mikuychallanpaq riki, kunanqa entrada kanqa 10 soles creo que hay que pagar, ¿no? Por persona. Y 10 soles van huk almuerzo, huk cena, huk gasolina tomaykunaykita. Y achkarinki, ya haykatataq paganki. Tawa pichqarinki, ya cuánto pagas. Entonces, bueno, wakiqkunaqa hina llaqta masinchikkuna huk lawmanña riyta munanqaku rika. Ahí está Las Vegas, ahí está Muyurina, ahí está Huanta, Huanta waklawninkuna, ahí está Vinchos también, ¿eh? Bueno, arí paykuna ñam luchapiña karqaku, ñam paropiña karqaku, ña qallaykunañam karqa maschalla rika. Y kunan riki igual kaqlla kutiykun rika, haykapimantam pagananku karqa, a ver, vamos a ver. Kaynapi churaykusunchik, no sé qué ha pasado. A ver, según publicaciones, a ver qué dice. Desde marzo los visitantes deberán pagar para ingresar a Pampa de Ayacucho desde 1 de marzo. Entonces, 1 de marzo, kachkan rika, claro, pre al carnaval, kamas carnaval, pericao, 1 de marzo. Carnavalman hamuqkuna ña pagachunña nispa rika. Paykunaqa chay empresaqa, chay Cernan nisqan Cernan, chay empresaqa Servicio Nacional de Áreas Naturales Protegidas por el Estado nirqa. Chayqa munachkan aprovechaykuyta kay Semana Santa, Carnaval y Semana Santapi qullqita muntukuytayá. Chay piensat chaymi kay justo 1 de marzo paq riki cobrayta munachkanku rika. Mientras mana paykuna piensachkankuchu punchawkunapi. Quizás kay punchawkunapi como día central turistakuna hamun qullqichayuq paykunaqa hinata rinqaku rika kay kachkaspallaq chayasunya nispa. Hinata rinqaku riki. Pero nisqankupi hina huk punchawkunapiqa mana ancha turista rinqachu riki. Menosyaronqa riki porque mana pagayta munanqakuchu riki. Ahí está la resolución. Kachkasqa resolucionniyuqmi, ¿no? Ahí está, tiene una resolución. A ver, vamos a leer qué dice la resolución. Autorizan la aplicación de tarifas por ingreso con fines turísticos al Santuario Histórico Pampa de Ayacucho. Resolución directoral número 34-2025 del 13 de febrero 2025. Chay fechata kay resolución lluqsiykamusqa resolución directoral de Sernap. En esa kay uranpi nichkan, a ver, se resuelve autorizar a partir del 1 de marzo la aplicación de tarifa de ingreso con fines turísticos a partir del tren, ¿cómo dice? A ingreso fines turísticos de fecha aprobado con fecha 30 de diciembre de 2016, chay, según chayman hina rikaw. Chay 2016 nisqanpis chay resolución presidencial pi kachkan hayka cobrananku rikaw. Ahí está. Si existe una resolución bueno, llaqta runa seguramente respetarachikunqa porque mana chayqa kinuachik protestam yaykunqa hinaspa riki chay qharikunata riki qhariyamunqa rikaw yaykunantapas dejarunqachu. Bien, más rimari wawqillaykuna palaykuna, más rimari justamente rimasunchik kay Real Plaza nisqanmanta, Grupo Intercorp. Grupo chay Confieta, chay Castillo hurquqninkuna rikaw, qullqita pagaykusqa hurquqninkuna. Paykunam kunan waqachkanku wawqillaykuna palaykuna porque paykuna empresariokuna rikaw tienen Real Plaza, Mega Plaza, chayna sutiyuqkunata riki machu machu mercadokunata kichakuykunku y chay chulla empresariollapa riki chay mercadokuna rikaw chay ukupi riki lliwchata rantikunku rikaw, son tremendos mercados. Ñuqapas Lima Trispaq siempre yaykuchani riki mana rantiqchu sino simplemente qhawakuq riki hacer turismo pues, ¿no? Entonces, a ver, imaynataq kay ukun miski munapakunapaq hinaya, pero bueno, chay kaypipas chayta munanku riki kichayta rikaw, pero ya kaymanta rimaspanchik. Yachasqanchik hina riki kay Real Plaza Trujillo nisqan riki wichikuykun qatan, chaypi wañuy karun, achka kirisqa karun pachakninpi, wañukuypas chunkanpi. Kay riki wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa qayna punchawpaq karqa protesta riki kay Real Plaza nisqan muyuriqpi riki protesta. Porque chay hatun ya, chay mikunanku wasi ya chayqa wichikuykun riki kachkan tiendakuna, tiendas por departamentos kachkantaq riki pacharanti kachkan machu chay mercadoqa riki wawqillaykuna imas kay mercado ninchikqa haypanchu. Y además kay mercado ninchikqa riki puesto por puesto mika, sapa puestocham hukpa riki hinatinmi mana ni imallanpas kanchu chay mercadokunapiqa riki. Chay carretachata apakuykuspam chaywan purikamunki tanqakuykuspa riki wawqillaykuna pallaykuna kuchun kuchun carretachawan. Kay mercadonchikpiqa a ver wayqachallawan apenas a veces llasayniyuqpas a veces mana llasayniyuqpas purinki riki a veces como taksalla ya directollaña rantiykunki o rantipakuykunki ya pasakunki riki. Kay mercadokunapitaq muyurikunki kuchun kuchun riki nawan chay carretachata aysarikuspa riki tanqarikuspa uña wawachaykikuna kan chay carretacha ñawpaqninman churaykunki ya purikunki riki kuchun kuchun riki ni llasaytapas sintinkichu qipi qipiraq mana como tanqanki carretachallata y hawka purikunki. Hinatin chayna tiendakuna kichakuykunku riki kay Ayacuchopipas chaqay qallarinqa nichkanku. Entonces kunanñataq wawqillaykuna pallaykuna karqa protesta riki qayna punchaw kay Real Plaza nisqanpi. Chaypi kunanqa militarkuna cuidachkan, entonces ya chay negocio prácticamente wichqasqaña kachkan, wichqasqaña lliw kachkan. Incluso aquí tenemos también creo que un video, videopas kachkanchus. Chaymanta, a ver, vamos a ver. Imaynataq chay kachkan. Protesta, fuertecito. Fuertecito kasqa. A pesar de que había control policial, karqa protesta afuera de Real Plaza. Ahí está, qawaykunchik, ha habido protesta. Mana chayllachu. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, sino incluso ahí está militares, militares custodian Real Plaza de Trujillo. Carlos Rodríguez Pastor consiguió resguardo militar. O sea, chay tiendan cuidananpaqqa, o sea, chay apu millonariopa tiendan cuidananpaqqa, ahí está el ejército. Mientras mercadonchikkunapi suwa kan, asaltantekuna kan, chaypaqqa ni policiapas rikurinchu. Raqueteros, no sé, imayuqkuna tiendanchikta pipatapas asaltanqa, cobranqa cuputa chaypaqqa. A propósitochusmi, ahí está, kaypi cuenta tukurunchikña, ves. A propósitochusmi dejanku riki kay gobiernomanta qallaykuspa chay llapa poderes del Estado kay cobrador de cupo chaykunata llapa tiendanchikkuna, llapa callepi ambulantinchikkuna chay waqachinanpaq. Imaynanpi? Porque chayta manchakuspaqa mayllamanñam rinqaku rantiq, más seguroqa hakuchik Real Plazamanña, chaypi más seguro. Ma rantipakchakaramusunchik hawka, mana ni suwapas kanqachu, más chachi cuestayta costarawasunchik taxinkuna imachankunapas, pero más seguro. Porque rirusunchik mercadota, asalto, suwa, qallallapas kutiykamusunchik. Ah, ya ves. Ya ves imaynanpi, a veces chay asaltantes, cobrador de cupo, mercadokunapi, tiendakunapi, bodegachakunapi, farmaciakunapi, porque kay Real Plaza ukupipas kan farmaciakuna. Bancontin, farmacia, lliwcham funcionan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces runata manchachinku riki chay runakuna kay hatun tiendakunallamanña rinankupaq. Ahí está, tienen un objetivo, ya ves, uno de los objetivos ya hemos encontrado wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay hatun tiendakunapaq eso machu machu localkuna chay wichqakuykuspanku chaypi riki seguridadniyuq riki chay localkunaqa mana ni asaltopas nimapas kanchu. Chayman lluqsirunki a una cuadra ya te asaltan igual pues. A una cuadra de la Real Plaza igual hay balakuna riki corrikunña. Chay cercanpiqa ukupiqa mana. Pero cuadranchikkunapiqa mototam suwachkanku, celulartam suwachkanku, tiendatam suwachkanku. Cobrador de como anki kay Ayacuchopi tumpa hawkaniq, pero kay kachkanña kaytaqa mana chaywanqa nisunchu paqwaycham hawka nispa, no, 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 kachkanmi. Según llaqtamasinchikkunapa rimayninmi hina hay robos, asaltos cada rato. Aqaqay Sucuspipas asaltarunku rikaw, chaytapas antes serenazgo de municipalidad de Vinchos puririspanku antes chay autota tarirunkuña, tarirusqaku chay autota, chay suwasqanku autota rikaw, asaltana autota. Entonces, este, pero Real Plaza, chay cuidananpaq, eso es militares, chay apukuna cuidananpaq, eso es hasta los militares, hasta los policías, ¿no? ¿Qué tal poder, no? Chaymi paykunapa makinpi hasta policianchikkuna militar paykuna qullqita hapiykachin ya. Señor general, ahí está, toma tu par de sencillitos. Militarkunata mandayku tinday cuidapunanpaq, ahí está, tindakuna cuida, tindan cuidapunanpaq mandayku. Militares. Ese Real Plaza del Carlos Rodríguez Pastor, pues, del grupo Intercorp. ¿No? Y ya tindaykita chay cobrador de cupo hamuptin wañuchisayta munasunki, asaltasuyta munasunki. Punkuykipichu huk iskay policiallapas sayachaykun cuidachaykusunaykipaq. No. Pero para cuidar a estos grandes empresarios millonarios, eso sí, pero hasta policías militares cuidanraq. Ahí está foto, es del 22 de febrero. 22 el sábado, ¿no? Sábado, ahí está, foto. 7 y 2 de la mañana. Hora y todo, ahí están publicado. ¿No? Militarkunapas cuidanraq, a ver, chaychu mana rabia wawqillakuna pallaykuna. O sea, kakuchkan kay hatun chay Mega Plaza, Real Plaza, no sé, ima sutiyuqñañachu kakun chay tindakuna, machullay machu tindakuna, Yoki Plaza y otros, un montón de nombres. Chaymi chay hatun empresariokunapa tindan riku wawqillakuna pallaykuna, tienda minorista, pero tremendos mercados. Estacionamientoyuq, cocherayuq, guardianniyuq, chay ukumi yaykunki hinaptinqa ya carretata tanqakuspayki imatapas munasqaykita rantipakamunki. Hasta chulla tantamantapas quieres caramelo, ahí está caramelo, quieres galleta y caramelo, quieres chicle, quieres materia de construcción también hay. Focos, focos ahorradores, desarmadores, tornillos. Chaykunata munanki también. Frutas, verduras, hay. Mikuytachu munanki, hay. También hay pues. Chay chay mikuqkunapa, justo chay mikuqkunapa chay wasin riki wichikuykun kay Trujillopi riki. Chay mikunanku, machu machu riki local kakura chaypi tiyaykuspa riki mikukuqku riki, llapa chay mercadopi rantipakuy tukuruspanku utaq ya, primero samachaykusunchik, kay mikuchaykusunchik, chaymantaña yaykuspanchik rantipakusunchik nispan chaypi samachaqku riki, chay yachay wichikuy. Entonces ahí está, es el colmo, los policías militares cuidan a sus locales. Chayninchik ñuqanchikkuna localninchikkunatapas cuidachkanman, ama chay asaltokuna, ama chay raqueterokuna, ama chay cobra de cupos nisqankuna, ama chay moto moto taxinchikkuna taxinchikkuna suwawananchikpaq cuidawachkaswanchik, pero no. Paykunapata esaq cuidanku, Mayna atiyniyuq paykuna, a ver, hasta consiguen los policías militares para que les cuide. A ver, chayllapi piensaychik. Chayllapi piensaychik. Icha qampa localniykita cuidankuchu, no, pues. Imaninta kay Rafael López Aliaga del presidente del grupo Intercor con Rodríguez Pastor, yo creo en él, payqa allin runam, serio runam. Allin qhari, claro, imaynam pur empresario puraqa maltaq rimanqakuqa. Porque también es otro empresario, pues. Potencia, Lima potencia mundial, haykapi potencia mundial ruwanqa, chayllam sapa campañanpi riki rimaq riki. Lima potencia mundial, llapa runañataq creerullan riki, sí, pues él es millonario, tuytos vamos a ser millonarios con Porky. Ahora Lima está sangrándose. Pitaq apoyarunña. Nadie. Está sangrándose. Chaymanta hinalla kaymanta rimaspa wawqillaykuna palaykuna ola de clausuras chay kaytam justo rimachkaranchik rikaw. Como chay Real Plaza ta ama wichqanankupaq porque inspección qallariyta munaspa wichqayta munarqa kay Trujillopi kaqta chay pasaq alcalde alcaldeta kutiriykunku hinaspa qhariyarachinku rikaw. Y alcalde ña entrevistankuña rimamunña ñuqa wichqarqaniña hinatinmi riki chay harkakuspanku leykunata ruraykamuspanku ñuqatapas qurquruwanku rikaw llapa este regidorniykunaman qullqita pagaykarispa riki qarqurachiwanku. Chaynata ña declarakurunña chay pasaq alcalde rikaw, el alcalde vacado por cerrar Real Plaza. Chay wichqaruptinqa wichispapas wichikunman karqa sapallanñachiki, manachiki runata wañuchinmanchu karqa. O guardián chayllataña ñitispapas ñitinman karqa. Pero kunanqa congresomanta qallaykuspa los fujimoristas, los de Chimpún Callao, ama Real Plazata ni mayqintapas tupachunkuchu nispa leykunatapas rurakuykurqaku. Paykunapa licencianqa kachun indefinido, mana nunca qawana. Solamente kichanallapaq riki hay que cumplir como requisito ya kicharuspaqa ya nunca más se cierra. Más inspección wichirichunpas runatas wañuchichun imaynapas kachun ya. Chayna leykunata congresomanta ruwapurqaku kay wiraquchakunapaq. Y kunanqa ta huk chay ley ruraq retirarunña leyninta, proyecto leyninta. Y wakiqkunaya retirachun chay proyecto leyninkuta rikaw. Y como chay wichiykun runata ñitirun manaña ni congresopas harkakuyta atinñachu ima uyankuwantaq harkakunqaku porque ña harkakurqakuña hinatin riki chay pasakurun rikaw. Runa wañurun. Leykunata ruraykapunku hinatin chaywan harkakurqaku. A lo Real pasa, no me lo toca nadie, ni pipas alcalde, nadie, porque chay Real Plaza chayna wichqaqkunaqa esos son populistas, alcaldes populistas. Manam chay alcaldeqa chiqaptapuni wichqan riki llaqtata llaqta favorninpichu, sino chiqnikuspanmi, chay empresario chiqnispanmi wichqayta munan nisparaq qiwirqaku. Aw? Ahí chay chay sumaq defendisqanku ahí pues. Runata wañurachin. Runata wañurachin. Chunkantin wawqillaykuna panillaykuna. Pusaq wañunqa. Entonces, kunanqa llapa inspeccionkuna qallakuyku a nivel nacional wawqillaykuna panillaykuna. Congreso ya no puede hacer nada. Ima uyankuwantaq harkakunqaku? Kunan eso harkakunkuchu. Todo el mundo inspeccionar locales Real Plaza. Wichqasqa kachkan casi mayoría de los locales con eso llapa chaypi rantipakuq runakuna munay mana munay rinan riki mercadoman, feriaman, maymanpas rantipakuq rikaw, igual también tienen que sufrir a los asaltos, los robos rikaw, chay manchakuspam Real Plazallaman riqku seguro kaptin rikaw. Chayqa militarkuna, policiakuna cuidasqan seguro y seguro. Chay localkunaqa disimulado riki transitotam cuidachkanchik nispalla policiakunapas chaypi muyukachaqku riki. Disimulalla porque chaynampa chay acuerdo, chaynampa chay negocio rikaw, ñuqanchik tiendanchiktaq cuidasunchikmi lliwmanta contra los asaltantes, contra los cupos, contra imapas rikaw. Mientras chay wakchakunapa, chay peruanokunapa, chay paykunapataqa kantumantapas wichqachkachunku, wañuchichkachunku, asaltachkachunku, imatapas ruwachkachunku nin rikaw. Pero kunanqa ola de cierres, todos los locales. Wichqakuyta qallakuyku, a ver, ¿cuántos locales se han cerrado? Un decenas de locales, wawqillaykuna, panillaykuna, qallakuyku wichqayta. A ver, empezamos. ¿Con qué local empezamos? Real Plaza de Puruchuco, Ate Vitarde. Puruchuco, clausura temporal por detectar estructuras metálicas oxidadas y ausencia de pernos en el techo. Hatankunas mana pernuyuqkuna, chaynach karqa Real Plaza rikaw chaychiki altumanta naykamuq mana wichinmanchu karqa. Sumaqta fierrokunata desde construccionninmanta rikaw chay basempi kaq, o sea pampampi chay columna hapiq chaykunata formalta seguro y seguro ruranman karqa. Chayta riki tumpa debillata riki aw fierrokunata tumpa llañullata o menos yaykachispa hinaykurqaku cemento un poco pobre. Chay riki kuyurun, hinaspa altomanta ñitikaykamuspa riki tiyarurqa riki aw llapa runa ñitiruspa. Ahí está un local cerrados, Real Plaza Porochucos, por grave riesgo a los visitantes. Kunan chayraq qallakuykun inspección todos los locales de plazas, todos los plazas. ¿Ah? Otro cerrado, Real Plaza Guardia Civil de Chorrillos. Ah, Municipalidad de Chorrillos igual, chaypas wichqaykun tayta. A ver, ¿cómo se llama el alcalde? Felicitamos a los alcaldes con una sugerencia de transporte, control de sanciones, Rolando Jayo, ninrike. Ah, hemos observado fierro corroído, grietas, raqrasqa kachkan, colindantekunapas raqrasqa kachkan. Chay warmakunapa chay pukllanan lawkuna kachkan raqrasqa. Otro, Mega Plaza Independencia. Independencia y este era bien conocido, creo. Independencia, el otro era, ¿cómo se llama? Este Real Plaza. A ver, kunan kay lista kachkan. Lima Teritips, tienes que llegar ahí, ese es más completo, nisparaq recomendakuqkupas. Ahí está Real Plaza Independencia, wichqasqa por inspección de seguridad de edificaciones. Ah, chaypi imata tarirun. No hay rociadores, no hay rociadores contra incendios, no hay alarmas. Ah, mana chaykuna kanchu. Ah, otro Real Plaza, Huancayo, Huancayopipas existirqaña Real Plaza, otro igual cerrado por 30 días. Ah, por 30 días, killa wichqaykunkuña Real Plaza de Huancayo, eh. Kunan chay Real Plaza pero antipakuqkunam kunan callepi rantinqaku riki. Ah, ahí van a sufrir igual paykuna riki. Ah, chayllamanña atipakuruspanku kay Huamangapas mañanku riki chay kichakuchun chaypin más tranquilo mana asaltopas kanchu. Ah, chayraykumiki. Ah, Huancayo está igual cerrado. Otro. Plaza Vea, Huancayo, Plaza Vea pasa. Plaza Vea, poderosísimo. Mercado Plaza Vea acá a nivel nacional. Otro, wichqasqa wawqillaykuna por deficiencia en instalaciones eléctricas y sanitarias. Cierre por 30 días. Huancayopi iskayninta wichqarun. Real Plaza Piura, otro igual, cables expuestos, fallas sin sistema de rociadores contra incendios, losetas en mal estado. Cierre temporal, patio de comidas. Multa tapas churaykunraq, una multa de una unidad imposible tributaria, o sea, 5,000 y pico, ¿no? Otro Real Plaza Chiclayo, otro cerrado. ¿Ah? Y kayta wichqarutinqa lliw chay. Imata ruranqa congresista ima leytaña preparamuchkanku, sabe Dios. Vamos, va a haber sorpresas, pero mana kunanllachu, kunanqa con esta kuna pinqaymanta mana rimachamuchkankuchu imatapas mama kiykumanta qallaykuspa, porque kay grupo Intercor, kay tindayuqkunaqa riki mama kiykupaqmi qullqita churamun campañanpaq riki, chaymi mama kiyku niki mana ni imatapas rimanchu paykunapa contranpi. ¿Ah? Manachun paykunapa runan kanman hinaptinqa riki, ya chay tiendakunata wichqaychik nispa rimakachamuchkanku yanqallapas riki, kunanqa nada. Congresistakuna todos calladitos. Otro, Real Plaza Chiclayo, deficiencia de instalaciones, falta de mantenimiento, áreas, cableado expuesto. Ah, se otorgó un plazo de 3 días para administración centro comercial subsana, o sea, kimsa punchaw subsanachu. Kimsa punchawllapas allinchika. Otra tienda, Real Plaza Juliaca, Juliacapis Punupipis existisqamika. Ah, en seguridad estructural, resistencia, columnas, techos, vigas, ah, plazo 2 días para solucionar, mana chayqa wichqawsayki niyku. Real Plaza El Sol en Ica, Icapipis wichqaykunku. Chay cineman, porque cineyuqkunaram chay Real Plazakuna riki. Chay cineman yaykuna, chaykunas kachkan riki tercer pisopi, chaytas clausuraykunku. Porque hay peligro, riesgo de seguridad. ¿Ah? Alcaldekuna wichqakuyta qallakuykunku, ¿ah? Claro, chay wichqaspaqa paykunapas qullqichata chaskichanqakutaqmiki. Ah, caso de los multas, claro, caso de los OIT va a entrar pues, dinerito, pues chayraykum kayta ruwachkanku, pero está bien por una parte, pues no, yaykuchachun chay impuestokuna, ¿no? Pero allinta ruwachunku ichaqa chayllata munanchik, allinta ruwachunku. Otro, Real Plaza Huánuco, techo del patio de comidas y otras áreas en mal estado. Plano de estructurales están mal. Otro, Real Plaza Moquegua también se hace, chaymi redes sociales pero qawanki natinqa tal Real Plaza tan wichqarunku, Real Plaza, tal plaza tan wichqarunku nispa riki chay machullay machu plazakunata wichqarunku riki. Trujillo también cerraron wawqillaykuna panaykuna. Entonces, chaqay waqachaykuchkanku empresariokuna kunanqa un dolor de cabeza congresistakunapas manan defendiyta atinñachu kunanqa ima uyankuwan defendinqaku. Chay defendisqankupi pinqaymi yaykullanku riki kunan upara upallalla uyarayachkanku. Otro suspendi han clausurado sede de supermercado Totus, Totustapas wichqarunku por normas sanitarias y comerciales y van a seguir cerrando porque kay qayninpallamiki wichikuykun kay local rika kay viernesllata rika kay Mega Plaza Trujillopi Real Mega Real Plaza Trujillo sutinkunatas pantachkanchikña porque plaza ya sutinqa riki plaza mercado chay plazata riki chay plaza chay mikunanku chay comedor chay wichikuykusqa rika machullay machu comedorninkunapi chay plazakunapaqa qué tal mana riki mercadonchikpi mercado centralpi imaynata uchuychallapimi lliw kitana kitana rantichakuchkanku caldochakunata ima mikuychakunatapas apenas 10 20 runa yaykuchaykun huntacharunña. Chay Real Plazapiqa riqa machullay machu comedorpi imayna matrimonio chay fiestakunapi achkallay achka sillata misata churaykapusutiki chaypi atisqaykipi tiyakuykuspayki waqtapaykusparaq mikukunku imatapas chaynam chay localkuna. Son tremendos locales wawqillaykuna. Está dolor de cabeza, dolor de cabeza ha habido para los dueños de los mega plazas wawqillaykuna panaykuna. Mega plazas o mega mercados, mega mercados imaynam ninku chayna, porque machullay machu kasqanrayku ya machu chay mercadokuna. Entonces allin waqachaykuchunku ya suintichaykuchunku ya. A ver qué van a decir, algún congresista va a decir algo. Kunan congresista sutin sutin rikurikamuchkan paymi harkakurqa, paymi kay leyta rurarqa, paymi aprobarqa, paymi botonta qurqa. Todos los congresistas pinqay wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, para terminar, ripuchakunanchikpaq ya son las 10 de la noche wawqillaykuna pallaykuna ripuchakunanchikpaq kay chirillamantaña wayrallamantaña ari qayna punchaw qayninpa para riki kunanpas achikyakuykun para mamallay mamallay qam para riki tuyturullawanchik ñaqa ñuqallapis chiripi yaqalla ukatarullani. Hinaptin kay Toqto carretera Toqto Andahuaylas lo que es kay cordillera central lliw lastapa tapasqan wawqillaykuna pallaykuna tarikuykullachkarqa todo lo que es cordillera central. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna, a ver, vamos a anotar más. Manchay, ahora sí. Entonces wawqillaykuna pallaykuna todo lo que es Chuschi, todo lo que es kay Toqto, Apacheta, todo ruyaqllaña wawqillaykuna pallaykuna, ruyaqllaña. Kaqay kay foto de Toqto, Toqto hayka nunkataq a ver lastapa chawpinpi karqa. Toqtomanqa lastaq chayaqchu, nada. Pero Toqto kunan achikyaykusqa rika carretera Vilcashuamán, Cangallo, Apurímac, Cusco, estaba puro nieve. Lastarusqa wawqillaykuna, lastarullasqa. Chaychi kunan punchaw chirilla karqa, chiri, chirichalla kunan pasaykullan rika. Y bueno, kayna lastaruspañataq sosigaykamun, ojalá ya ipipuchallapas achikyaykullanman porque kichakurunñataqmi, pero waspispanqa puyu puyuchachusmi porque puyum harkachan lastamanta, lastam qasamanta. Qasamantañataq cuidana kachkan, mamallay mama kawsayninchikkunataqa kay castigayta munachkan fenómeno de la naturaleza rika. Solo taytachaytaña mañakuychik ima religionniyuq kaspapas hay que tener hay que dar gracias, ¿no? Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuykuna kaykullan, por ejemplo, mayunchikkunapas wiñakurun nishu nishuta. Mayunchikkunapas lliw qaqa mayu apanan qaqa ñitinan lliw carretera, por ejemplo, Vía Los Libertadores. Kay Huamanga lluqsiykusqallamanta tukuy ñan chaypi wakpi kay Huamanga lluqsiyku rumikuna wichiykamun. Rancha waklawnin chay saqra rumi peajeman chayanakunay rancha waklaw igual chaypi wakpi rumi. Peajeta pasarunki chay qaqaniqchakuna kachkan igual rumi chaypi wakpi. Sallalliman chayarunki hanan uran igual rumi wichinan. Ay Dios. Todo lo vía los libertadores, chay viajeros, señores viajeros, tranquilo, cuidawan, cuidawan. Qayna punchawmanta lliw wichikaykarimusqa riki rumikuna carreteraman. Limpiaytaqa limpiachallachkankuya, pero wichimuchkan, wichimuchkan como achka hawaq wichiykamun hinaptin yaqa semanapaq hina chay limpieza kachkan rika, kunan para sosigachaykamun hinaptinqa limpiaykunqakupas, aunque rimay kachkan marzo killaraqmi loco paraqa nichkanku, aunque febrero killam loco paraqa. No ya kunkap chakirun yakucha tomachakusun. Ahora sí. Entonces wawqillaykuna yakuta churakuykuspañam porque kunkam chakin rimasqa riki. Expositorkunapas yakucha churakuykuspa rimanku. Entonces nichkanchik, a ver, vamos a ver un poquito de las imágenes. Maytaq chay imagen, imagen ya churakamun. Ahí está, ahí está muyurina, wawqillaykuna pare qhawaychik muyurina, amaya muyurina yakum wak. Mira, Vinchos mayupas wawqillaykuna paykuna lliwmi ancha wasita hanay lawta uray lawta lliwmi. Ñaqa temprano mirakuruspan apayta munasqa llaqtakunam yaykuyta munakachasqa pero mana yaykurqachu muyurinapi qaya kay natapas saqtaykullan saucitapas saucecito y verde. A veces chay saucita utilizanku riki como muro de contención riki kutiriykachisunchik a ver. Ahí está, saucecitota riki utilizan como muro de contención yaku patanman chay mayu patanman tarpurun chay harkamun riki pikuna como nisyuta pararamun saucichakunapas sapinmanta sapinmanta pum. Entonces chayna pasakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna y carreteranchikkuna hacia Cangallo, hacia Braen, hasta San Pancho mayupas mirakurun wasikuna mayparun. Pichari lawpi y kikin San Panchopi Kimbiri lawpi nichkanku mallay mama. Taytachallay tayta solo cuidallay cuidakuychik cuidawlla cuidachakuychik imanasunma chaynam kay fenómenos de la naturaleza pues no anki piñakunki rabianki imataña ruwanki nada pues no se puede. Carreteranchikkunas kayna yaku pasakuchkan nada wayquchakuna chaki wayqukuna lliw lluqlla mira waqa carrota apakun qawachik wawqillaykuna papel hinaña apakun papel hina apakun llapa runantinta maypi kay pasakurun yaqalla wañukusqa kanpas huk warmi wañukusqa kaypi. Cientos de afectados por lluvias en Jujuy, Juyjuypi kaq pasakurun yaku carromi tapaykullasqa kan imata rika camionetata chay pasakun pasarun qhawasqan videopas qhaway qhaway carrota siqaykachikun qallariyninmanta qallariyninmanta kaypi chimpachkan carro rika caprichakuykuspa imaynatas chimparusun nispa caprichakuykuspa kay camioneta chimpachkan chawpikamalla chayarun ni chawpimanpas chayanchu chawpiman chawpiman chayaykuchkan ya uraman apaq rikun y muyurachinña ya nispaqa urayman apan urayman apan chaypis kay huk panichanchik wañukullanman kasqa tapaykullanña camionetachata tapaykullanña camionetachata. Así ha pasado, pues ahí está, listo, hasta ahí no, hasta ahí, ajá, ahí está, camioneta tapaykun. Chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna paykuna ñanninchikkunapa, aquí tenemos también otro, otro, igual, ajá, mamallay mama. Igual taxiyuqpas, taxiyuqpas chayna mayuta chimpasqa riki, chaki mayuta, chaki mayu rikunan lluqlla rikurun riki, iskay punchaw, ya kimsa punchaw para riki, ahí está. Ahí está la camioneta, taxi, qhawaychik kay taxita. Kallpawan taxi pasamuchkan, badencito pues, no, chaki wayquta riki, yaku purinanta kunan lluqlla rikuchkan. Y camionetata waqtan parachin, antesmi wak rumi kasqa, wak rumi harkaramun, tinmi wak vidrionpas pakirukusqa chayninta lluqsikaramun, lluqsikaramun. Arriesgachkanku vidankuta wawqillaykuna pallaykuna mana chakap kanakuna wakiqkunapiqa badenchakunallam kachkan. Badencitos, hay varios lugares. Chay badenchakunaqa nishu parawan riki lluqlla hamukuptin kaynachkan riki. Waknaña TikTok grabaqkuna chaki wayquya kaykunaqa chaki wayqu apenas yakuchakuna purinan lluqlla riki purikuchkan. Chaymi afectachkan ita. Autonman kutiykuchkan imanchakunata hurqumuy munachkan. Pasajerochus kachkasqara ukupi. Debe haber algo allá adentro. Imantay hurquytapas munachkan. Bien, ahí está. Así chay qhawarinchik wawqillaykuna pallaykuna. Kayqa maypitaq pasakurun. Kay llapa tarpuykunatas kay Maysondo muyurina nisqanpi afectaruni wawqillaykuna pallaykuna mullikunatapas. Chay patampi mullikuna, patampi saucekuna chaykunatapas lliw puytirun wawqillaykuna pallaykuna. Cientos afectados en Jujuy, en Jujuy. Igualito por Nazca, por Nazca riki chay chaki wayqukuna wak lluqlla purikuchkan afectaron riki. Wawqillaykuna pallaykuna igual Arequipa, Arequipa ta igual. Arequipapi chayna chaki wayqukuna wak lliw tuqyakurun riki. Tanto tanto tuta punchaw parakuptin riki. Y ahí está afectasqa wawqillaykuna pallaykuna kachkan. Bien, a ver si tenemos todavía alguito. Mientras estamos viendo aquí. Ah, kaynamanta qhawaspa riki, kay lastamanta riki, lastamanta qhawachkarqanchik primerochata riki, kutirisunchik karqa. Nichkarqanchik kay tuqtuta lliw lastarusqa, pero mana tuqtullatachu lastaron riki, sino astawanqa riki lastata hapirun natapas por Pampamarca, Cuchuquicera, Quispillacta, distrito de Chusi, Cangallo, chay alton urqukunata lliw lastaron riki wawqillaykuna panchallaykuna. Pérdidas de cultivos, papakuna ña cosechanakuna ña sisa piña, alpunto piña, tukuy kawsaykuna, todo fracaso. Chaysi waqakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Uywachakunatapas a veces ñitirqarinsi nispa nichkarqa chay lasta ñitirqarin riki. Hay daños, hay daños wawqillaykuna pallaykuna. Warmakunapas chiripitaq ukatallanku nispa nichkarqaku. Hay también otro accidente kayllataña tukupananchik, creo que también hay otro. Chayta qhawarunchik ña. Estos ríos ya hemos visto ya. Sí, este ya hemos visto ya. Entonces ahí está, hasta accidente también hay, ok, parakunawan riki blanduykurun hasta nakunapas hasta ñankunapas hinaptin kaypi camión riki wichikuykuspa wawqillaykuna paykuna maylapitaq kay wichikuykun. Lamar, Anco Lamar nisqam kay camión cargayuq riki wichikuykusqa material de ferretería nisqantas apasqa riki wak anexo de Candela Anco nisqan lawpi kay pasakurun chaypi riki choferpas kirisqa tarikullasqa chaytas aparurqaku chofertapas riki hasta Centro de Salud de Unión Progreso chaypi atendillanku riki wawqillaykuna pallaykuna chayka Centro Poblado Lechemayo ninkuchu chaykunapi kay sasachakuy pasakurun riki chaypitaq kay choferpa sutintapas willaykamullawanchik se llama César Zárate Quispe. César Zárate Quispe payta chay llaki hapirun. Y último tukunanchikpaq ari kaymanta ña rimarqanchikña kay camionetata tarirullanku riki wawqillaykuna pallaykuna kay hatun qasapi riki asaltarqaku riki hayninpa y chay camioneta kay camión camionetachuqa mana auto auto pantachkani auto nisqanta tarirullanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay kay autowansi riki chayaruspanku asaltasqaku hinaspanku waklaman aparuspanku chaypi purunpi dejarullasqaku chayta riki qhawaq risqaku a ver imaynata chay asalto nispa riki qhawaq rirqaku chaypi tarirunku riki chay autota riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que piparaq kay auto kakun placanta ñawinchaykusunchik riki AZM 559, un auto color plomo humo o ruyaq humo ninchiktaq AZM 559. Chayta pipataya suwarapurqaku hinaspa chaywan riki asaltanmanku karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Con eso se ripukullanchik aviakullanchik paqarin kama tutamantakama ripukullanchik.